Halo guys, demi mendukung channel kami, jangan lupa like dan subscribe ya. Selamat menonton. Ah, mendingan mandiin Ronald dulu. Ronald, mandi dulu ya. Mandi dulu biar seger. Paling enak di mangga udang. La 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 la. Lagi Bang, pagi-pagi mah orang nyari duit no kayak yang lain. Jangan lagi burung aja burung lu urusin. Ngapa sih lu jadi bini ngedumel mulu, ngedumel? Tenang aja lu, ntar kalau si Ronald udah bunyinya bagus, lakunya mahal, kan lu juga yang senang. Nyapu nyapu yang bener, jangan gua lu sapu. Burungnya, burung-burungnya udah bersih, udah dimandiin, udah sekarang cepetan cari. Tar dulu, gua mandiin dulu, tar. Tar dulu, belum ini, belum seger burungnya. Jangan salahin ntar kalau gua nggak masakin ya, gua kagak nyari duit. Masak yang enak. Gua heran tuh sama laki bini saban hari ribut mulu, ribut ngerebutin kayak beras Bulog anggota DPR aja. Gua bingung, mending gua ngopi biar kagak ngantuk. Aduh, perut gua lantas mules lagi. Aduh, di mana sih nih? Taruh, aduh. Ronald, lu diem-diem sini ya. Gua mau ngebom dulu ya, Ronald. Kagak tahan gua, Ronald. Ini dia nih yang bikin laki gue jadi malas kerja. Daripada begini mendingan gue jual. Alhamdulillah, udah dikelarin mah lega. Waduh, si Ronald. Kemana si Ronald? Ya, ya, burung gua kemana ya? Ya, waduh, burung gua hilang nih. Waduh, gua mesti lapor ke Pak RT nih. Waduh, waduh, lapor ke Pak RT gua nih. Pak RT, Pak RT. Assalamualaikum, Pak RT. Pak RT. Assalamualaikum, Pak RT. Waalaikumsalam. Ada apa, Benih? Pak RT, saya mau lapor Pak RT. Pak RT, burung saya Pak RT. Lah ngapa burung lu, Benih? Saya habis dari belakang, burung saya selongok kagak ada Pak RT. Oh, Aduh, gimana tuh burung bisa lepas sendiri? Tahu ini Pak RT hilang kali Pak RT. Ya, bener, tuh, tenang dulu ya. Iya deh, Pak RT. Ini buat apa si Juki? Ya, tolong Pak RT, buruan. Bentar sabar lu ya. Ya. Siapa yang nelfon lagi ya? Halo, Juki. Ya lo Pak RT. Lu di mana? Ada apa? Gajian ya? Buju Busra, kalau gajian lu inget banget dah. Ini burung si Benih hilang. Hah? Hilang. Lu kemari bentaran dah. Gua gak mau tahu, karena tuh warga kayaknya udah ngelapor ke gua, gua kagak enak kalau kagak ketemu. Yaudah, ntar situ kemari. Cepetan, gua tungguin. Iya ya. Mari Benih. Sambil nunggu Juki kesini. Iya, Pak RT. Naik dalam dah. Iya, Pak Kita RT. tenang pengen ngobrol lah. Ya, Pak RT. Ya udah Pak RT, silakan duduk dah Pak RT. Duduk rumah gua lu yang nawarin duduk. Rumah gua harusnya. Duduk lah berdiri situ dah. Saya saking mikirin burung saya nih Pak Oh, RT. panik. Iya. Udah duduk Pak RT. Itu kenapa emang sampai hilang begitu burung lu, Benih? Ini begini Pak RT, itu burung saya habis mandiin. Saya mandiin, saya tinggal ke belakang. Lu ngapa ke belakang itu tinggal? Ya, perut ini perut Oh, perut nih. melebek. Melebek. Iya. Saya tinggal ke belakang, Iya. saya keluar, saya tengok lagi lah burung saya kagak ada Pak RT. Itu gimana Pak RT? Siapa yang ngambil tuh ya? Ya, kayaknya udah mulai nggak aman nih Pak RT Lo nih. bener-bener kalau mau begini mah gua kayaknya nih kampung udah kagak aman dah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya Pak RT. Waalaikumsalam. Tuh, Juki pas banget. Baru udah ngomongin. Ah, ada Benih. Yuk buruan deh, lu duduk. Masuk, masuk. Lah ini bangku gua lu main dudukin begitu aja lu. Ah, Pak RT. Kan gua RT ini. Ah, Pak RT. Lu gimana sih? Tuh, RT. Ada apa Benih? Nih lu omongin dari Benih dah sama si Juki dah tuh. Burung gua, Juk. Burung gua habis mandiin hilang. Mampus, gua lagi sini keamanan. Ini warga Juki kaki lu jangan gitu. Maaf Pak RT, maaf, maaf, maaf. Lu lagi ngapain bisa hilang? Burung gua habis mandiin. Pas gua tengok kagak ada. Si Arnold? Iya. Kalau begini, gimana nih Pak RT? Saya diizinin nggak? Saya cari. Lu cari dah Juki dah. Ini kan warga kita juga nih. Jangan sampai burungnya hilang, bininya hilang. Ya, emang kerjaan lu, jangan gaji aja lu. Ya maaf, Bang Benih. Emang saya sering lihat itu. Tadi sambil beli kopi, telepon Pak RT. Iya. Ya ah, kalau udah diizinin, kita cari. Yaudah, yuk kita cari. Pak RT, mau izin? Ya, gua izinin dah. Kita bareng-bareng dah. Yuk, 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 Ya, kita ayo, cari. ayo, ayo. Lu, Hei, Nyapu yang bersih dong. Iya, Bang. Lu masih mau kerja di wilayah sini enggak? Masih, Bang. Bro, ngomong-ngomong, bagi gua duit dong. Waduh, nggak ada, Bang. Saya nggak ada duit. Ngibul lu. Beneran, Bang, nggak ada, Bang. Bro, nih gua lagi nganggur nih. Gua butuh kerjaan. Capek banget gua omong nganggur nih, bro. Gua nggak tahu, Bang, ada lowongan apa enggak. Tanya lurah dah. Kan kita juga PPS tuh, Bang. Tanya sendiri dah. Waduh, siapa tuh perempuan? Bawa bawa ke kandang burung. Wah, maling kali ya? Tapi, apa iya maling? Maling apa setan ya? Masa iya siang-siang kayak gini ada setan? Waduh, tapi emang kayaknya maling sih. Wah, udah nggak aman nih gangguan gua nih. Bini, Iya. emang gimana ceritanya bisa kehilangan gitu? Lu lagi Burung. gimana? Burung gua habis mandiin, gua tinggal ke belakang. Iya. Pas gua lihat, ya tangan lu jangan begini lah, gua yang kehilangan mah gua yang nyolong. Oh iya lupa, maaf, maaf, maaf. Terus? Burung gua habis mandiin, pas gua keluar, gua lihat kagak ada burung gua. Nih, tanggung jawab lu nih sebagai keamanan. Ini udah nggak mulai nggak aman nih, burung gua udah hilang. Nah, no si Jinggo. No si Jinggo. Jing! Jing! Waduh, ada arsip ribet nih. Suwe lo, manggil gua jing-jing aja. Panggil kalau nama gua manggil yang bagus-bagus. Panggil nama gua Andre. Yang manggil Jing mana nih? Dia nih, yang manggil Jing. Ya begini Jing. Bang Benih, Ya. burungnya hilang, makanya gua manggil lu, lihat kagak, ngelihat kagak. Gua ngeliat bang, Bang Benih. Nah, terus ngeliatnya di mana? Tadi gua lihat perempuan bawa-bawa kandang burung, ada burung di dalamnya. Dibawa kemana? Itu menuju arahnya arah ke pasar. Ke pasar. Iya Ya udah bang. yuk kita cari ke pasar. Bang, tar dulu bang. Nah, terus? Ngomong-ngomong, abang masih ada burung lagi nggak selain si Arnold? Nah, burung gua mah di rumah banyak. Kalau lu perlu burung. Ini bang, saya kebetulan ada yang mau nyari burung lagi bang. Jangan mau. Dia mau maling, pengangguran. Ini yang bener. Makin susah aja dia. Udah dah bang, kalau memang abang ada burung lagi, Terus? yuk kita ke rumah abang. Ayo. Mendingan. Ayo kita buktiin, dia Bener, bener kagak? Iya, karena ada yang mau beli burung saya bang. Ayo Bang Benih ke Ya rumah. udah, ayo ke rumah gua. Jing! Jing! Sini Salah ya ke pasar ya kita. Alhamdulillah, kapan lagi gua masak kayak begini, makannya banyak, enak-enak lagi. Biarin dia rasain tuh laki gua ntar dia nanya pulang-pulang. Assalamualaikum. Ada tamu. Waalaikumsalam. Ya, dapat burung lagi dari Bang Benih. Ada apa nih rame-rame pada kemari? Ini ngapain pada rame-rame kesini ya? Ini ja si Jinggo. Dia nyari-nyari burung, dia mau beli burung. Waduh, ini makanan banyak banget ini. Acara apa nih, Pok? Kagak ada acara apa-apaan tuh, jangan pada ngomongin burung, mendingan kita pada makan aja yuk. Yuk, yuk, makan, makan, makan. Lah, Itu sendoknya. lah, lu tumbenan ja ini masak banyak. Lagunya enak-enak lagi. Enak ya bang, kalau bisa tiap hari begini ya? Ya, dari mana lu tumbenan ini masak begini banyak? Makanya bang, jadi orang laki itu kerja, Nah. tahu ini masak duit dari mana, Iya, masak jajan dari mana. Nah, terus lantas duit dari mana ini? Abang mau tahu? Nah, Beneran pengen tahu? iya. Si Ronald bang Ayi jual. Hah? Si Ronald lu jual? Waduh, Bang Benny ini jadi kejang-kejang nih. Bang Benny. jual. Ronald beli jual. Ronald. Ronald beli jual. Ronald beli jual. Ronald jual. Bang Ronald beli jual. Sama siapa? Ronald beli jual. Ronald beli jual. Wah, ini pemasukan nih kayaknya. Tenang, lu tenang. Ronald beli jual.